«Манӑн ҫӗршыв, манӑн Раҫҫей» конкурс ҫулсерен вӑй илсе пырать. Унта 14 ҫултан пуҫласа 35 ҫулчченхи ҫамрӑксем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кашни хӑйӗн регионӗ валли усӑллӑ проект хатӗрлесе хӳтӗлемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускавра пулнӑ чухне Шупашкарти 59-мӗш шкулта пухӑннӑ яш-кӗрӗмпе видеоҫыхӑну мелӗпе тӗл пулчӗ. Пӗлтӗрхи конкурсра мала тухнӑ Олеся Матвеева та кӑҫалхи ӑмӑртуҫӑсене саламларӗ. Эпир пӗрле арт-студи Шупашкарти 59-мӗш шкулта 2019-мӗш ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫулсерен кунта ҫӳрекенсен йышӗ те, усӑллӑ проектсен шучӗ те ӳсет. Вӗсем тӗрлӗ грантсем тивӗҫеҫҫӗ. Юлташӗсемпе пӗрле пурнӑҫланӑ проектпа 11-мӗш класра вӗренекен Олеся Матвеева «Манӑн ҫӗршыв, манӑн Раҫҫей» конкурсра пӗлтӗр ҫурма финала тухма пултарнӑ. Сывлӑх енчен хавшанӑ ачасем валли инклюзивлӑ арт-маршрутсем йӗркеленӗ. Олеся шкултан кӑҫал вӗренсе тухать. Хӑйӗн пуласлӑхне ырӑ кӑмӑллӑх юхӑмӗнче курать. Медиа тата арт-волонтерсемпе пӗрле тӗрлӗ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Республикӑри музейсене, театрсене сусӑрсене илсе ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ концертсем йӗркелеҫҫӗ, ӳнер тӗнчипе пӗрле паллашаҫҫӗ. Олеся Матвеева пирӗн хӑйӗн проектне хӳтӗлет. Ку проект вӑл волонтерсене те, ҫак хавшак сывлӑхлӑ ачасене те пулӑшакан проект. Ку проектпа килӗшӳллӗн тӗрлӗрен кинофильмсем, документаллӑ фильмсем тата ҫак арт-студипе усӑ курса ӗнтӗ ачасене, ҫав хавшак сывлӑхлӑ ачасене пулӑшма май пур. Обществӑна вӗрентесси, обществӑпа килӗшӳллӗн вӗсене ҫак обществӑра пурӑнма вӗрентесси, ҫавӑн пекех тӗрлӗрен фильмсем ӳкерсе ҫак студире пӗтӗм материалсемпе, хатӗрсемпе ӗҫлеттерсе ачасене, мӗнле калас, хӑйне евӗрлӗ ӳсӗм тума пулӑшать. Чӑваш халӑх культурипе, йӑли-йӗркипе, асамлӑ тӗррипе паллаштаракан видеоӗҫсем питӗ нумай. Ҫапах та малашне те ку ӗҫе малалла аталантарса пырас шухӑшлӑ 59-мӗш шкулти волонтерсем. Олеся Матвеева сусӑрсем валли хатӗрленӗ проекта Раҫҫей шайӗнче ӑнӑҫлисен шутне кӗртнӗ. Ҫавӑнпа та ӑна ытти регионта сарасси ҫинчен каларӗҫ. «Манӑн ҫӗршыв, манӑн Раҫҫей» ӑмӑртӑва йӗркелекенсем. Чӑваш Енре чи малтанах ку енӗпе 300 ытларах ҫын конкурса хутшӑнатчӗ пулсан, халӗ вара вӗсен йышӗ пинрен те иртет. Хастар ҫамрӑксем хӑйсен ҫӗнӗ шухӑшӗсене тӗрлӗ проектра пурнӑҫлама ӗмӗтленеҫҫӗ. Эпир, паллах, вӗсене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшатпӑр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Бахтияр Велиев.